Oke abangku, ini saya dapat orderan goseng ya. Lumayan banyak ini barangnya. Ini dia barangnya. Saya sudah sampai di lokasi. Saya mau turun dulu. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إن الله اصطفى آدم ونوحا إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. Tadi itu ongkirnya sekitar 26.000. Ongkirnya 26.000. Tapi dia bayar saya ini. Dia kasih saya sekitar 35.000. Lumayan, ada tips 9.000. Alhamdulillah.